Jotono no lamsogo, haino hai chini Jora News nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno. Hwnkhe chwng tei khoroksa takhuk bai malai phaikha, norok bono kwbangma baksa to sinina, YouTube rogo bini rwchapmung rok viral wngwi tongmani, je bini mansak rwchapwi bo viral wngwi tongo tabuk. Hwnkhe chwng tini bini khuktwi bini sinimung rok puila nalai naiano, nini sinimung sakari. Ani bumung khe Dinesh Jamatia, hwnkhe ani para hwnkhe Monu para, Monu. Monu Jamatia para. Monu Jamatia para na. Hwnkhe nwng tini tam bai rok phaikha? Gari bai phailai. Gari bai. Dol miliwi da? Chwng char jona tini phailai. Char jona. Hwnkhe tini o jaga phaiwi, jeta rwchabwi phaiwi nono judge rok tamo saka? Judge tong saliya tini. First hwnkhe ang rwchapphuru kisa nervous wngkha ta. Hwnkhe nervous wngmani pore rwchapmung rwchapte rwchapte ulo hwnkhe confidence tei balai barai thangkha ta. Mane aphuru khe lachiliya ta? Lachiya wng thangkha ta. Hwnkhe tini o jaga tamo gan rok ma rwchapkha? Oro to rwchapkha, Mokol bai Bwkhani Kok kaisa rwchapkha, hwnkhe ani official song kaisa rwchapkha, hwnkhe Sir Swkangni Molbuni Halo. Hwnkhe tini o jaga nwng rwchap phano, o borok rok nono o gan rwchapdi hinwi sakhe ba, nakhe ba nijini muchungtwi de rwchap? Nijini muchungtwi rwchap. Je nijini muchungtwi, jesa phano. Hwnkhe nwng tini o jaga jeta gan rwchapmani tabuk kisa henai rwdi khwnarwmani. Je nini, ani rwchapmano rwchap. Je nini manmani. Bwkhani kwcharo nono twlangna hwnwi yakhili takmani. Phone keplewi bai thang bai kha naisingwi mwktwi yorkha. Acha, hwnkhe tabuk o jaga jeta audition rwi phaitano, nwng bahai rok uansuk tabuk ang gola rao no sogwi nai ba tini ni kwrai thangsinai amtwi rok nini sak? Bo le ang bo sigraliya mane. Sigraliya. Bahai rok no siya. Borok ni thani ta tabuk. Borok ni thani. Hwnkhe nini jeta tabuk gan rwchap thano nono kebo chubanai rok do tong? Chubanai to tongo. Mane kwbangma tongo ta chini ama baba tei chini relative rok jotono chubabo. Hwnkhe nono tabuk nini nukhung rogo rwchapmung twi kunu jwngjal rok kwrwi nang? Jwngjal rok. Jotono support khai nang? Support joto khai. Khaio. Hwnkhe nini dol bai rok hwnkhe nwng tamo kok kwcharnai? Ani dol bai rok khe omo hai opportunity mama rokno hwnkhe jotono phaidi he ang koijak ta. Haino. Nije rwngthwng rwngya thwng. Mane nijeni talent no buino phunuk mani se bwle hai. Nogo haino kwlai tongma sai. Omo khe rwchabwi phano kuchuk do kai mano ba omo khe rwchabwi phano bui bai de sinijakno amo hai ta kha uansukma. Hwnkhe ani dara ma tongo belai ano support khai ta. Bini bumung khe Prem Bhakta bwsai. Prem Bhakta Jamatia. Bo norok bono nukha na short film rogo. Bo short film khaio? Short film khaio. Norok search khai nai, nainai hwnkhe. Channel bumung sa manai na. Sari. Channel bumung khe Twisa Kolok hwnjak. Twisa Kolok. Ah jaga naikhe hwnkhe nini dara no nuknai. Hwnkhe nono khe nukno nukna ah channel rogo. Ah channel rogo nuknai ano. Nuknai. Hwnkhe nwng tini tongmung gola rao no tiki thangkha khe, bwskangni salo nwng bomo hai rogo rwchapno. Mane ani tisa kaham best try khainai ta ang. Mane tisa kaham khaini bagwi. O rwchapmungo tei kunu nini master rok tong nok rogo? Master rok kwrwi. Kwrwi. Sudu niji sak baithang rwchapbo swrwngo. Khwnawi aswkno. Hwnkhe nono tini o jaga master nadi rok hinwi swrwng sa borok? Saya. Sajaya. Kunu saya. Kunu saliya borok. Borok sao result no naising tongni. Result simi naising ni sao. Hwnkhe nwng khe tabuk tamo uansuk sakari? Bahai no bahai wngya abo je chini naikolnai borok se sinai judge rok se ai se sinai khe. Tini ni mai rok to chakha? Tini rok le mai chajaya khang. Chajaya khang phungni? Tini ang phungni mai chajaya. Nini mung Dinesh Jamatia na? Nini serial number hwnkhe 161. Bini serial number 161. Norok bono support khaidi. Bo tabuk belaino rwchapwi tongo chini Dinesh Jamatia. YouTube rogo norok bono nugwino thangkha na. A rwchapmung tamo rwchap hwnwi? Nwng bai kwswngjak. Nwng bai kwswngjak. A gan bo rwchabwi tabuk lukurok kisa kisa sijagwi tongo, sinijagwi tongo. Hwnkhe chini channel ni through twibo chwng bono bwskangni salo teibo kuchuk kai manthwng. Chwng diyainai, chwng surio, bo teibo kuchuk kathwng. Hwnkhe joto chini Jora News no nai tongnai rokno haino hai tinini update aswk jotoni sinai phadi.